Hello, hello. Good morning, Joto. Ani viewers no. Uh, Tini just good morning ni wish kena bagai. Kaisa live video pemane Joto ani friends no. So ani fresh up on climb ya tini. Tane bagai no Joto sama no angi uniform CHUNG ke awan bagai. Fresh punuk maya. So ani takok kai bukuk song. Joto no pungkaham. Tai buskan go chini hangrai phai tongo gai hangrai no na haroi joto no happy hangrai tai advance joto ani viewers song no bai tong bai lai khakrai joto no kaham no tong bai na hinoi joto viewers joto ani friend song joto no phung kaham ani takuk tai bukuk song joto no phung kaham so tini hano hai just a moment attack like this norok ke phono ang bhage video chalok ten mani bagai kicha norok support khai di please norok ni support nango kai kicha watch time nangoi tongkhani abon bagang kai video no on khai mato ni kya kai jodi what norok jodi nai tongkhang kai ani watch time bang nai hikani video channel kicha monetize ngai ka bondor ni support bai no ong joto ani takuk tai bukuk song really kobi kok sakang kai watch time kabang no nangwani tabuk kai complete ung jang goi tong khang kai no giri nai tong khang kai ani video no playlist dai to ni kai beleno support mane ang kai watch time bo kabang mano manai kai please ani takuk dai bukuk song je ani video nai to nai tabuk 39 views no joto no nai tong ni kicha nai tong khang kai ani thani kita watch time bang nai please kita watch time kabang mana ni bagai ang kini video play khai ma to ni kha kita ni watch time kom ni bagai joto viewers song no please no support khai di kita no support nangoi tong kha ang no support nangoi tong kha no ni watch times no gisu nai am suno ni watch time bari nai ang pore kha no bosa kamne video banai tabu ang video rok banona ni jora kore no samano ang samung ang phatar hawo tongo nekeo jagabo amsu video rok banona ni jora maya tebo ang jora cassette mi bisingo ang chai to ki video banona ni bagai no bas kango kok sana ni bagai kam advice khlaine ni bagai ang belani chai to tongo phiaba jora mansuge ni bagai please no koi jao joto ani friend song no ani o video no belai bebak borong no share khai di ani video rong no tai playlist dai ekono subscribe ro khai tong di taki ang bo kisa support manani doroni taraf se kai 1000 ke subscribe tapon uya kana jago 763 subscribers siko kai apun bagai kai 2500 gonta siko ani watch time bo belai no kom abon bagai joto takuk song noni support nango please no joto support khai di playlist dai tong di ani o video no nai tong le di kaham kai no tai chung joto no kaham kai koklab salai nai joto ani friend song babaksa kai do sagrade te takuk song bahai tong bai lai do please joto no like kaisa kai like khai ka di kaisa kai like khai ka di do ani friend song joto ani bayap song joto no kaisa kai video no comments khai di tai joto no kaisa kai like khai di do joto no ani taraf se good morning phung kaham phungachuk ai kaham joto no phungachuk kaham tinin disal chung kaham khana shuru khanai tabuk to good morning phano belai no dibor na naikha pheba u jaga kasang bani bagoi tai share ni bagoi dibor bo sijagya hike joto ani viewers song no please no subscribe khana ta pok je subscribe khlajia ko iba nai tong di watch time bebak no ani onek kom hike watch time kabang nangman nangkuk mani bagai noni helping noni chuba sunango noni help nango ani joto viewers joto ani friends uni bagai norok nai to kha ani video no ang subscribe watch time kabang mano manai khaklai no joto nai no ani o video no please ani taraf se koi mung joto ani takuk
tai bukhuk songno norok nai tongdi kita watch time kabang man nai gani da video dakte no monetizing nai gang bele no khushi nai joto ani viewers takuk tai bukhuk songno ka ani je hamjagnai je video no monorok share khlai di dan channel o taki tebo subscriber na bagoi tai noro baksa ba angkok kok glab kaham kai sawai manane bagai monetize ungya ko tak phone ani channel no joto samano nor nugoi tongkana 763 si ani o jaga totally subscriber tai watch time ngake 2500 above ungkha tabuk tai 1500 hours watch time nangwa ani monetize ungani bagai kendor ana suba suri tongha kai norok bi hamja mong rioi tongkha engke ang ani o channel monetize claimano tai norok bagai kaham video subs video tu bi ang phaimano joto ani viewers sono ang koi jao please joto no subscribe khlaina bogai ta pokdi tai kabang ma jaga share khai di tai watch time ni bagai ang belena nangkuk tongo norok joto no ani o video nai tongni watch time nangoi tongman bagai ang playlist dai matino norok ni chubasu nangmani bagai norok joto no ani video nai tongkhang kai like khlaina bogai ta pokdi joto no like khlai di please joto ani takuk songno koi jao joto no like khlai di like khlai konoi share hamja kangkai tok tebo share khadino ni hamja mong bepak jaga ona ang nango please joto ani takuk song no sab tong kisa comment bo khlai gari to sab tong comment kisa khlai gari sab tong sab tong bai joto ani viewers songno bahai tong bai joto no khaklai kaham no tong bai na hinoi ekai ang tini dibro kaham kaisa kok no tuya konoi live video phaina boi chai tok nai kaham kaisa traffic no tuya konoi tini dibor ni bisingo joto ani viewers ani friends song ke ani watch time kisa komung to kha abon baga tini ma ke video live video ma pheke ang playlist dai ma to likha tani bagai ani watch time onek kom please no ni chuba sunangoi tongo no ni chuba sunangjak ang abon bagai jotono like khana ta pokdi tai playlist dai tonu di ani video no jotono phungkaham tai buskango hangrai chini happy hangrai jotono ani torop se bahai tongbai lai joto ani friend song ani takhuk tai bukuk song bahai tongbai lai jotono khaklai kaham no tongna hinoi ang tabung office somoyo ahai kana samuma khlai office ni site work ni bisingo sengari ro bukisa kolong tongbai kha kai tabung mo ang kai kaisa baru awak malai kha mo kai Himachal Pradesh ho ani dolo baksa chung road trekking khainani bagai thanglai mani kai ajaga road trekking khlai tongo berai tongo ani dolo baksa road trekking bagai thangmani gauda kaisa chung kachar men mane ekdom sanai tabuk je kachar tuye sono lakanai bono chung malai kha kai malai konoi kok sakang ke bang mo tabuk chung road trekking khlai tongo so please jotono nai tonglai di jotono nai tongni ani watch time kisa kabang nani bagai jotono no koi jao please ani watch time kisa kom goi tongkha ani muche rok bo onek kolong dongbai khana jorawo joto takuk chong kisa playlist dai tonu pekede ang kisa phatar thang paigana ko do please norok ni chuba sunango kai norok ma kai playlist dai tonu kha kam belano khushing nai joto no comments khai je khana mo sunai Mithun Debbarma binani boro tom jani saka takuk ang samale binani boro artar Debbarma to samale anung tam kok saka please kisa kaham ka comments khai kam belano khushing nai
So ari viewers phungaham jotorolo na karsano ang tanu male ani watch time kita kom gui tongkha monetize ni bagai watch time kaboma nango abor bagai ang playlist daima taniwo please no kita support khai di bojagani kukhata khu bojagani borjagani kukha takho mo Himachal Pradesh mountaineering ang hill trekking ni bagai thangmani jaga bo okay kai do sagrade nungkai boro ningka tong khlai tong takho inke mo kita playlist dai mata nika ang tini tani bagai ani watch time kita kom gui tong khabon bagai ang beleno watch time nango hingga ba playlist dawe konoi mato ni jaka hekai okay hambai munai kam tong tom khlai tong tabok tom khlai tong ani viewers song comments khlai ke kaisa kai hekai watch time kabong mana nangui tongo ang onek watch time kabong nangkung mani bagai amaka playlist dai mato ni katabok
So hey, Kumulung from Tripura, Kumulung okay, hambai gani video playlist sudah itu mana bagai hambai joto no, tani bagai angbo beleno watch time kom ni bagai playlist sudah mata nikah, so